Şu an Yusuf Oduncu abiye vermiş olduğumuz bir dolum makinesi bu. Salça dolum makinesi. Bunu deniyoruz şu anda. Startını verdim ben. Tabi bunu tam ortaya koymamıza fayda var. Startı verdim ben. Şu anda dolumu yapıyor. Dolumu yaparken işte buradaki ağırlığını zaten söylüyorum burada. Kaç gram doldurduğunu da söylüyor. Şu an tam 20 kilogram dolduruyoruz biz aslında. Şu anda 20 kilogram doldurduk. 20 kilogram bitti. Şimdi bakalım doğru mu tartmışız. Başka bir teraziyle bunların ölçümlerini yapacağız şimdi. Bunu koyduk. Kapağıyla beraber 20 kilogram gelmesi gerekiyor. Kapağını da üzerine koyuyoruz. Şu anda sonuç işte bu. Salçanın cıvıklık miktarının ne olduğunu bir önemi yok. Katılık miktarının ne olduğunu bir önemi yok. Tam istemiş olduğunuz ağırlıkta kendisini doldurur bunu.